Дзӕуджыхъӕуы уыд ӕппӕтдунеон зонадон конференци «Россия и Осетия. Алания в истории дипломатии и международных отношений», зӕгъгӕ. Мадзал сбастой минӕварады кусӕджы ӕмӕ Уӕрӕсейы наукӕйы бонимӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы залы ӕрӕмбырд сты юридикон, экономикӕ ӕмӕ разамынды, стӕй ма ӕппӕтадӕмон ахастдзинӕдты факультетты студенттӕ. Ӕмбырды архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, парламенты сӕрдар Алексей Мачнев, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвар Хетӕгкаты Алан. Конференцийы ныхас кодтой ӕппӕтдунеон ӕмӕ экономикон бастдзинӕдты фарстатыл, нырыккон регионалон ахастдзинӕдтыл, стӕй ма Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны хсӕн культурон ӕмӕ историкон ахастдзинӕдты тыххӕй. Бирӕ студенттӕ кӕй ӕрӕмбырд сты, уый ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдонтӕ, уӕлдайдӕр та дунеон экономикӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультетты студенттӕ фидӕны Уӕрӕсейы минӕварады кусджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынц. Мах нӕ ныфс дарӕм ахӕм мадзӕлттӕй студентты хуыздӕр ахуыр кӕнын ӕмӕ минӕвӕрттӕ суӕвынмӕ кӕй разӕнгард кӕндзыстӕм, уымӕй.